Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шупашкар электротехника оборудованине туса кӑларакансемпе унпа усӑ куракансене пуҫтарчӗ. Лавккаран мар, килтех. Етӗрне районӗнчи Филипповсен ҫемйи качака сӗтӗнчен сыр тӑвать. 600 командӑран пӗрремӗшӗ Чӑваш Енри волейбол лигин кӑҫалхи ҫӗнтерӳҫисене палӑртрӗҫ. Шупашкарта Релаф Экспо форум ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Раҫҫейри электротехника оборудованине туса кӑларакансемпе унпа усӑ куракансене пуҫтарчӗ. Паян наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ, оперӑпа балет театрӗнче инноваци куравӗ уҫӑлчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫак кураври экспонатсем юлашки ҫулсенче калӑпланӑ ҫӗнӗлӗхсем. Республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри, сӑмахран, ятарлӑ панель хатӗрленӗ. Вӑл энерги объекчӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслет. Хальлӗхе вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче кӑна-ха. Ҫитес вӑхӑтра ӑна ҫӗнетсе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ датчиксем пулӑшнипе пӑралук татӑлнӑ вырӑна тупма та пулать. Ҫакӑ Шупашкарта кӑларнӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх. Техника лайӑх сутӑнать, саккассем ют ҫӗршывсенчен те пур. Ҫак технологи вара малашлӑхра. Шупашкарти предприятисем цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанцисем тӑвасшӑн. Ҫӗршыври электроэнергетика пӗр вырӑнта тӑмасть. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарнӑ вӑхӑтра инноваци пӗлтерӗшлӗ. Реле хӳтӗлевӗпе электроэнергетика объекчӗсен шанчӑклӑ ӗҫлемелле. Ку тӗп тӗллев, палӑртрӗҫ хӑнасем. Релав Экспо форумра электротехника тытӑмӗн ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Тӗп хулана Раҫҫейри 34 регионтан 200 ытла специалист килсе ҫитнӗ. Хӑнасем каланӑ тӑрӑх, республикӑра калӑплакан электротехника ют ҫӗршыврисемпе тупӑшма хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисен пӗрлӗхлӗ кластерне туса хуни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине палӑртрӗ. Шупашкарта Релаф Экспо форум виҫӗ кун ӗҫлӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫавра сӗтелсем, конференцисем иртеҫҫӗ. Ахӑртнех, инноваци куравӗнче предприятисем пайталлӑ килӗшӳсем те тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Энергетика предприятисен тӗп партнерӗ Раҫҫей сечӗсем. Пӗрлехи инвестици проекчӗсем малашне те пулӗҫ. Кун пирки республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Россети тӗп директорӗн пӗрремӗш ҫумӗпе Роман Бердниковпа калаҫрӗ. Ҫӗршывра кӑларакан электротехника продукцийӗн 40 проценчӗ Чӑваш Республикин тӳпи. Роман Бердников вӗсем пахалӑхлӑ пулнине пӗрре мар ҫирӗплетнӗ терӗ. Тӗлпулура тытӑм валли специалистсем хатӗрлесси пирки те калаҫрӗҫ. Михаил Игнатьев регионти электротехника кластерӗ аслӑ шкулсенчи профильлӗ факультетсемпе пӗр ҫыхӑра ӗҫленине палӑртрӗ. Производство вӗсемшӗн вӗренӳ лапамӗ те. Раҫҫей сечӗсем пӗрлешӳ Чӑваш Енри предприятисен опычӗпе паллашас кӑмӑллӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре 585 пин гектар ҫинче тыр-пул акмалла. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑшт ытларах. Республикӑн кӑнтӑр районӗнче ҫӗрсем ытти тӑрӑхринчен маларах пиҫсе ҫитеҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи ултӑ хуҫалӑх ҫурхи акана тухнӑ ӗнтӗ. Кӑҫалхи 2017 ҫулта тухӑҫ валли кӗркунне пӗтӗм ҫӗре купкалатса хӑварнӑ. Пӗтӗм хуҫалӑхсенче акмалли ҫӗр лаптӑкӗ 43 пин гектарпа танлашать. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама пӗтӗм хуҫалӑх ҫителӗклӗ вӑрлӑх хатӗрленӗ. Районта пурӗ 809 тонна пысӑк шайлӑ вӑрлӑх шутланать. Ҫурхи ака ӗҫӗсене пурнӑҫлама 3000 тонна минераллӑ удобрени хатӗрленӗ. Ку вӑл плана 90 процентпа танлашать. Ир пулакан тыр-пул культурисене тата пӗр ҫул ӳсекен курӑксене 21 пин те 545 гектар ҫинче саккунтат агрегатпа усӑ курасшӑн. Ҫак эрнере Чӑваш Ене каллех хӗл таврӑнать. Ырантан республикӑн кӑнтӑр-хӗвелтухӑҫ районӗсенче йӗпе юр ҫума пуҫлать. Шупашкарта та сивӗтӗ. Кӗҫнерни кунран вара юр вӗҫтерме пуҫлӗ. Ҫил-тӑман алхасӗ. Икӗ кунра уйӑх ҫумалли юр ҫума пултарать. Ҫӗр ҫийӗ 17 сантиметр таран хупланӗ. Ҫулсем пӑрпа витӗнӗҫ, юр-тӑман эрнекун кӑнтӑрла хыҫҫӑн ҫеҫ лӑпланӗ. Ҫавна май Шупашкарти ҫуртсенче ӑшша ака уйӑхӗн 24-мӗшӗччен чармӗҫ. Пилӗк кун вӑтам температура 8 градусран сивӗрех пуласса кӗтеҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 25-мӗшӗнчен 27-мӗшӗччен Шупашкарти иккӗмӗш ТЭЦ ӑшӑ сечӗсене тӗрӗслӗ. Ҫавна май хулара вӗри шыв пулмӗ. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗн 10-мӗшӗнчен 20-мӗшӗччен гидравлика тӗрӗслевӗсем пулӗҫ. Вӗри шыва уйрӑм графикпа сӳнтерӗҫ. Ҫамрӑксемпе студентсен тӗнче фестивальне Чӑваш Енрен 50 волонтер хутшӑнать. Паян вӗсенчен заявка йышӑнмалли тапхӑр вӗҫленнӗ. Халӗ Сочие каякансене палӑртӗҫ. Ҫамрӑксемпе студентсен 19-мӗш фестивалӗ Сочире иртет. Унта тӗнчери 20 пине яхӑн ҫамрӑк хутшӑнать. Чӑваш Енрен ҫак мероприятие волонтерсем кайма хатӗрленеҫҫӗ. 100 ытла хастар заявка тӑратнӑ. Чӑваш Республикинчен 50 ҫын каймалла волонтер пулса. Вӗсене вӗсемпе эпир халӗ собеседовани ирттеретпӗр. Тата унсӑр пуҫне ытти юнашар хуласенчен пирӗн пата собеседование килме пултараҫҫӗ. Тата эпир вӗсемпе скайп урлӑ собеседовани ирттеретпӗр. Комисси ҫыннӑн лайӑх тата япӑх енӗсене тишкерет, ют чӗлхесем пӗлнине тӗрӗслет. Волонтер ӗҫӗ мӗнпе илӗртнине тата фестивале кайма мӗн хавхалантарнине ыйтса пӗлеҫҫӗ. Кунта суйласа илнӗ ҫамрӑксем авӑн уйӑхӗччен тӗрлӗ ӑсталӑх класӗсене ҫӳрӗҫ, фестиваль программине тишкерӗҫ, тавра курӑмне анлӑлатӗҫ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Александр Петров. Етӗрне районӗнчи Советски салинче пурӑнакан Филипповсем тутлӑ брынза вӑрттӑнлӑхне пӗлеҫҫӗ. Унпа вӗсем тӑванӗсене тата ялта пурӑнакансене сайлаҫҫӗ. Пирӗн корреспондент Татьяна Раевская вара ӑна тутанса пӑхнипе сыр ҫырлахмарӗ, ӑна пӗҫерме вӗренчӗ. Килти тӑварлӑ чӑкӑта-и тепӗр майлӑ брынзӑна хатӗрлеме питӗ ансат. 7 литр качака сӗчӗ тата 70 грамм квас тӗпӗ кирлӗ. Тутлӑ сыр вӑрттӑнлӑхне пытармаҫҫӗ Филипповсем. Квас тӗпне хатӗрлеме Владимир Филиппов никама та шанмасть. Кунта ҫамрӑк путексен типӗтнӗ пыршӑ-аршисӗр пуҫне ытти япаласем те кӗреҫҫӗ. Чи кирли вара пӗр хими те ҫук, пӗтӗмпех килти япаласенчен тет кил хуҫи. Ытти мӗнсене те яратпӑр. Тырӑ, кӗрпе, рис кӗрпи яратпӑр ӗнтӗ. Ну тата ытти та ҫӑмарта яратпӑр. Ҫавӑнпа вара вӑл йӳҫсе ҫитсен закваска пулса ларать. Газ плити ҫинче ларакан пысӑк кастрюль вӗреме кӗрсен сӳнтермелле. Унтан 40 минутлӑх сивӗнме хӑвармалла. Унччен вара Филипповсен качакисемпе паллашма вӑхӑт. Пӗрремӗш качака ку килте 16 ҫул каяллах усрама пуҫланӑ. Паян вара йыш самай пысӑкланнӑ. Мӗн тӗрлӗ качака ҫук пуль кунта. Шурри, Занинский, Горьковский, Тогенбургский тата ытти ӑратлисем те. Мӗншӗн качакасене усрама шут тытрӑмӑр-ха ӗнтӗ эпир? Унччен малтан ӗнтӗ эпир ӗнесемпе усраса курнӑ, вӑкӑрсем те усраса курнӑ ӗнтӗ. Мӗнле каламалла, сӗчӗ, сӗчӗ тутлӑ ӗнтӗ, сӗтне эпир хамӑр постоянно ӗҫетпӗр. Качака путеккисене вара кушак ҫурисемпе танлаштарма пулать. Ҫав тери ачаш та кӑмӑллӑ вӗсем. Акӑ, пирӗн оператора та кӗске вӑхӑтрах ҫавӑрса илчӗҫ. Ашшӗпе амӑшне качакасене пӑхма хӗрӗ Вика пулӑшать. Шкултан килсен тӳрех вӑл картишне тухать. Юратнӑ качакисене апат парать, шӑварать, сума та пулӑшать. Качакасене юрататӑп вӗсем йӑваш, ачаш тата илемлӗскерсем вӗсем. Вот сума сӑвиччен вара калаҫса та илетӗп вӗсемпе. Вӗсем мана ӑнланаҫ пек туятӑп. Качака сӗчӗ вара организмшӑн усӑллӑ пулнине ӑсчахсем тахҫанах ҫирӗплетнӗ. Ӑна пӗчӗк ачасене те пама юрать. Хӑшӗ-пӗри качака сӗтне шӑршӑ пурришӗн юратмасть. Ку вара качака чӗрнине вӑхӑтра каснипе те ҫыхӑннӑ иккен. Чӗрне хушшине ларакан тасамарлӑх кӑмпа чирне пуҫарать, качака урипе ҫиллине хыҫать, кӑмпа чирӗ унта та куҫать. Сӗт вара мӗнпур шӑрша-марша хӑйӗн патне туртать. Чӗрнине вӑхӑтра касса тӑрсан ку нуша вара яланлӑхах пӗтет. Халӗ сыр патне таврӑнар. Ҫӗве шывне сӑрӑхтарсан тӑварлӑ шывра тытмалла. Килти сырӑн тути лавккаринчен пӗрре те кая мар. Ӑна вара кашниех хатӗрлеме пултарать. Чи кирли – ӗҫе юратса, ӳркенмесӗр туни ҫеҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Калининградран Екатеринбурга, Мурманскран Владикавказа ҫити салам яратпӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ Триколор спутник урлӑ Раҫҫейӗн Европа пайне тухнӑ ятпа ятарлӑ акци ирттерет. Чӑвашсем Раҫҫейре ятлӑ вӑл. Конкурса кирек кам та хутшӑнма пултарать. Хӑвӑрӑн аякра пурӑнакан тӑванӑрсене е пӗр касри юлташӑрсене те салам ярас е уявпа саламлас кӑмӑл ҫеҫ пултӑр. Ҫак салама видео ӳкерсе ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницине вырнаҫтармалла. Ҫавӑн пекех пирӗн канал пирки хӑвӑр шухӑшӑра пӗлтерме ан манӑр. Ӗҫсене ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗччен ярса памалла. Сирӗн саламӑрсем наци телевиденийӗн эфирӗнче пулӗҫ, тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем патне ҫитӗҫ. Тӗплӗнрех конкурс пирки ВКонтакте сайтри наци телерадиокомпанийӗн страницинче. Триколор тарелка ӗнтӗ хӑй чӑваш каналне уҫрӗ март уйӑхӗнче. Ҫавӑнпа та эпир питӗ хавас. Мӗншӗн тесен чӑвашла спектакльсем, чӑвашла юптарусем, чӑвашла концертсем ҫак каналсенче куратпӑр. Мӗншӗн тесен ҫак триколор ҫинче ӗнтӗ малтан ытти республикӑсен каналӗсем пурччӗ, пирӗн Чӑваш Республикин каналӗ ҫукчӗ. Ҫавӑнпа та халӗ эпир питӗ хавас ҫакна курма, мӗншӗн тесен пирӗн тӑвансем ӗнтӗ Мускавра та, Тюменре те пурӑнаҫҫӗ, вӗсем калаҫҫӗ, вот халӗ эпир те сирӗн Чӑваш каналне курса савӑнатпӑр теҫҫӗ. Республика пурнӑҫне чӑваш наци телевиденийӗнче ҫутатса тӑни питӗ те кирлӗ япала тесе шутлатпӑр эпир. Мӗншӗн тесен ҫак хамӑрӑн пурнӑҫ ӗнтӗ пире вӑл питӗ кӑсӑклантарать. Ҫынсем мӗнле пурӑнаҫҫӗ, хуласенче, ялсенче, ял-хула хуҫалӑх ӗҫӗсем мӗнле пыраҫҫӗ, культура ыйтӑвӗсем мӗнле ҫутатса параҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пӗлес килет. Чӑваш наци телевидени хӑйӗн вӑхӑтне вӑрӑмлатсан эпир ӑна татах та ытларах савӑнса курнӑ пулӑттӑмӑрччӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе танах «Спутник» урлӑ халӗ Чӑваш наци радиовне те итлеме май пур. Республика хыпарӗсене, чӑваш юрри-кӗввине халӗ республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионта та талӑкӗпех итлеме май пур. Кӑларӑмсене тата та интереслӗрех, кӑсӑклӑрах тӑвас тата итлекенсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫас тӗллевпе районсенче радио кунӗсем иртеҫҫӗ. Ҫитес кунсенче пирӗн ӗҫтешсем Елчӗк районне ҫитӗҫ. Ку акцие радиоӗҫченсем темиҫе ҫул тытса пыраҫҫӗ. Пӗр кун радион пысӑк йышӗ пӗр-пӗр района тухса каять. Кунӗпе вӗсем районти паллӑ ҫынсемпе, ӑнӑҫлӑ ӗҫлекен предприятисемпе тата пултарулӑх ушкӑнӗсемпе тӗл пулса передачӑсем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсене каярахпа эфира кӑлараҫҫӗ. Радио кунӗнче вара ӗне ферминчен-и, хиртен-и е администрацири ларуран-и тӳрӗ эфира тухса ҫак самантра районта мӗн пулса иртнине каласа параҫҫӗ. Итлекенсем хӑйсен юратнӑ кӑларӑмӗсен авторӗсемпе тинех тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Журналистсем вара халӑх шухӑшне пӗлсе передачӑсене тата та интереслӗрех тума пултараҫҫӗ. Ака уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Елчӗк районӗнче Чӑваш наци радиовӗн кунӗ йӗркеленет. 18 сехетре Елчӗкри культурӑпа кану центрӗнче Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрӗсен концерчӗ тата радиожурналистсемпе тӗлпулу йӗркеленӗ. Хапӑл туса кӗтетпӗр сире, хисеплӗ радиоитлекенсем, Елчӗксем! Нумаях пулмасть Пӗтӗм Раҫҫейри 26-мӗш баскетбол ӑмӑртӑвӗсем вӗҫленчӗҫ. Шупашкар хурчкисем кӗмӗл медальсем ҫӗнсе илчӗҫ. Ҫамрӑк командӑшӑн ку пысӑк ҫитӗнӳ. Чӑваш Ен спорт министрӗ Сергей Шелтуковпа Шупашкар администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков та спортсменсемпе тӗл пулнӑ май ҫакнах палӑртрӗҫ. Хӗрӳ тупӑшусем хыҫҫӑн Шупашкар хурчкисен кану кунӗсем пуҫланаҫҫӗ. Пӗрисем тӑванӗсем патне хӑнана кайӗҫ, теприсем ҫемйипе ытларах вӑхӑт ирттерме тӑрӑшӗҫ. Кайран вара ҫӗнӗ вӑйпа ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне талпӑнӗҫ. Черетлӗ вӑйӑсенче мала тухма асӑнмалӑх парнесем те хавхалантарса тӑрӗҫ. Хула администраци пуҫлӑхӗ спортсменсене хисеп хучӗсемпе чысларӗ. Шупашкар хурчкисем вара Алексей Ладыковпа Сергей Шелтукова хирӗҫ команда шарфӗсене парнелерӗҫ. Вӗренӳ ҫулӗпе пӗрле шкул ачисен волейбол сезонӗ те вӗҫленсе пырать. Ҫичӗ ҫул каялла ҫӗнӗрен чӗрӗтсе янӑ ӑмӑртусем тӑватӑ тапхӑртан тӑраҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем шкул, вырӑнти хӑйтытӑмлӑх, дивизион шайӗнче тупӑшаҫҫӗ. Юлашкинчен финалта вӑй виҫеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 18-мӗш лицейри аслӑ класра вӗренекенсем кашни кун ӑс-хакӑл ҫулне ушкӑнпа шӗкӗлчеҫҫӗ, ушкӑнпах канма пӗлеҫҫӗ. Урамра ӗҫсӗр явӑнса мар, пушӑ вӑхӑта пархатарлӑн усӑ кураҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та комсомольскисен ҫӗнсе виҫҫӗмӗш вырӑна тухни кӗтменлӗх пулмарӗ. Каҫалсен кӑҫал тӑваттӑмӗш вырӑнпа ҫырлахма тиврӗ. Малти вырӑна пайлассишӗн вара тӗп хулари 61-мӗш тата Шупашкар районӗнчи Вӑрман Ҫӗктер ушкӑнӗсен хире-хирӗҫле тӑма тиврӗ. Вӑйпитти яш-кӗрӗм хӑвӑртлӑхпа ӑс-хакӑл ҫивӗчлӗхне пултарнӑ таран кӑтартма тӑрӑшрӗ. Вӗри юнлӑ ҫамрӑксенчен хӑшӗ ялтан, хӑшӗ хуларан пулнине уйӑрма та ҫук. Эппин, массӑллӑ спорт хӑй тивӗҫне пурнӑҫласа пурне те танлаштарать. Школьный волейбольный лига ҫиччӗмӗш раз вӑл иртет. Кашни ҫулах эпир иккӗмӗш, пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш мӗн пурӗ виҫӗ раз выляса илнӗ. Но пӗрремӗш ҫулхинче ялти командӑсем сахалтарах призера кӗретчӗҫ. Вот, юлашки икӗ ҫул юлашки ҫулсене ялти командӑсем ӑсталӑх волейболистсен ӳссе пырать. Пире хулари командӑсене йывӑртарах вӗсемпе выляма пулать. Шкул ачисен волейбол сезонне пӗтӗмпе ултҫӗре яхӑн ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсенчен чи вӑйлисем ҫакӑнта маунтинбайк центрӗнче вӑй виҫрӗҫ. Шупашкарти гимнази, Йӗпреҫри, Вӑрнарти шкулсем пӗрремӗш номерпе хисепленсе тӑраҫҫӗ хӑйсен тӑрӑхӗнче. Анчах та волейбол тӗлӗшӗнчен вӗсем пӗрремӗш пулаймарӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарти 17-мӗш шкул пикисем мала тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чыслама килчӗ. Спортпа вӗренӳ пӗр ҫыхӑнура пулмалла, терӗ вӑл. Ҫапла кӑна ӑслӑ та сывӑ, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ҫитӗнме пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланса, туйса ушкӑнра ӗҫлеме пӗлекенсем кӑна паянхи пек ҫӗнтерӳҫӗ кубокне алла тытса курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йӑлӑр.